Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid aki beddemma i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Akka tettwalim uqbel ad tfak temlilit. Uqbel ad tfak temlilit. Aql-aɣ i tlemmast n temdint, bdan déjà les supporters ferḥen. Aṭas i yettɛeddayen s tkeryas. Aṭas i yettɛeddayen s tkeryas. Akka tettwalim. Voilà. Akka tettwalim ferḥen déjà daki temdint n Tizi Wezzu. Nɛam, ad s-nemdi ṣṣut. Werɛad ifuk lmatch. Ahlan. Amek tkuntaḍ? Aya. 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 Amek ɛni ur twalaḍ ara lmatch, neɣ twalaḍ? Amek? D ṣṣeḥ, tura ad d-ffɣen, amek, écran géant tura ad d-alin. Daki, Kabylie News. Allah ibarek. Kabylie News Télévision. Vive Imaziɣen u vive Imaziɣen. Très bien, ṣaḥa, Allah yeshel. Voilà, un premier des... Ẓriɣ ma tsellem-d i ṣṣut neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d ma tsellem-d i ṣṣut neɣ xaṭi. Ketbet-iyi-d ma yella yetteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi. Voilà. Tura ad d-alin i ukessar, xedmen l'écran géant i ukessar. Le son est bon. Eh ben, tanemmirt-ik. Donc, le son, il est bon. Donc, on peut continuer. Voilà, tura d akken usawal akken yella deg umarci, nejmaɛen dihin ad twalin ar télévision, un grand, un écran moyen. Tura ad bdun, qrib ad tfak temlilit. Alors, bla ccek ad d-ffɣen, hata. Akka tettwalim. L'ambiance dakini i temdint n Tizi Wezzu. Tura ad d-alin, ad d-nṣewwer kra. Voilà, il y a pas de quoi, a wi d-ixedmen merci dihna. Nessigi, on essaie de coller à l'actualité akken nezmer, hein, c'est tout. Donc, je fais de mon mieux, akka, c'est un événement. Yeɛni, sur le plan journalistique, un événement pareil, il ne faut pas le rater. Voilà. Ur nezmir ara ad nraṭi un événement akka am wakini. Ilaq ad d-nawi kra n ttṣawar, au moins pour l'histoire. Axaṭer ilaq ad teẓrem belli YouTube, c'est une plateforme mondiale, anda ttṣawar n ddunit merra ar din i d-ttemlilent. Mačči ḥaca YouTube, aṭas les plateformes nniḍen, les vidéos, anda mi ara yili un événement d lɛali, ad tesɛuḍ nekkni ad nruḥ, u ad d-qqiment ttṣawar-nni, ad d-qqiment ttṣawar pour l'histoire. Akka, tura un événement pareil, balak Tadan Ccix. Voilà. Ad iqbel Rebbi s waṭas n sswab d lḥasanat. Ɛeddan. Abba, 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 abba. حي على الصلاة. Teslam di ladan n lɛica, dakini di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Atah dakini lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi, ad iqbel Rebbi taẓallit n lmumnin merra s waṭas n ttwab d lḥasanat. Tura ad yili ifuk lmatch, nekkini ur zmireɣ ara akka s le direct, je peux pas suivre ma ifuk lmatch neɣ xaṭi. Ẓriɣ kan tura ad d-alin akkit imsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK ad d-alin i ukessar-ina ar dakini ɣer le centre-ville. Ad d-alin, bien sûr, ad d-beggnen lferḥ-nsen s rrbeḥ-akini i d-yellan ass-akini, ici ad tkalifyi la JSK ɣer la finale, atan ɛeddan terbaɛt-inna. Voilà. Voilà. Tura d-alin warrac-nni, ur ẓriɣ ara ma d-alin directement ar da, neɣ amek ara t-nuxem. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, nniɣ-awen la plateforme YouTube, tikini d ttṣawer ad qqiment pour l'histoire. Pour l'histoire, yeḍra-d un événement, la qualification n la JSK, ata amek-itt, voilà. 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 J'espère que teṭṭef la connexion-inu, parce que qrib ad tfak. Tfecṭin warrac. Heddreɣ-awen-id ɣef la plateforme, ɣef le journalisme, la plateforme de YouTube, et cetera. Aṭas les événements i ḥeḍreɣ depuis 2009. Ay, ay, ay. Bdan ttalin-d. Tura nali ar d asawen. Ifuk lmatch waqila. Tura ifuk lmatch, ad nali ar dihna ɣer le rond-point, pap, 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 qrib i t-yerkeḍ. Ad nali ɣer, ab, ab, ab. Ab, ab, ab. Alors, Fuk. Nniɣ-awen ad nali, ad nali ar centre-ville. Mačči ar centre-ville, ar rond-point-inu amenzu. Anda d-nwali l'ambiance générale, mi ara d-awḍen ar dakini akkit, les supporters ad d-ɛeddin akkit ar dihina. Donc, ad nṣewwer dinna akkit la joie-akini n les supporters n la JSK. Voilà. Ad nɛeddi ar dihin. Voilà. Tura ad mlilen akk ar dakini, généralement les supporters, bien sûr, ils vont danser, ils vont chanter. Akka tettwalim dihin. Voilà. Aql-aɣ di centre-ville, donc tura ifuk lmatch. Ifuk lmatch, dayen. Ifuk. Acḥal ifuk? Awa, 4, waqila 4. 3, 3. Saḥit. Ad ken-steqsiɣ, ad d-hedreḍ, ad d-hedreḍ. Ad d-hedreḍ. Amek, sakini qqaren-as Kabylie News Télévision. Kabylie News Télévision. Inchallah. Allah ibarek, ma sha Allah. Ad ig Rebbi d aseggas aseɛdi. Anɛam. Walaɣ lmatch, Allah ibarek, iɛǧeb-iyi lḥal. D lḥaǧa yessefraḥen. Leqbayel, izmer ad k-d-iniɣ, Allah ibarek. Akken d-yenna yiwen drus. D yiwet lḥaǧa, tuɣal-d ar leɛwayed-is. Zik JSK-agi nettruḥu-d i Micli ɣef uḍar. Nettnezzih JSK. Walakin ass-agi, lḥemdullah, d yiwet tmeɣra, ncallah mubarek. Ad isseɛyu Rebbi lhemm, ad isseɛyu Rebbi tilufa ɣef Leqbayel, wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Isem-ik, isem-ik? Awi-d arragi. Nekkini isem-iw Nayt Ɛebderreḥman Ɛli, d Ɛli Amicliw, zedɣeɣ di la Haute-Ville, laṣel-iw n Micli. Wa barak Allahu fik. Saḥit. Akka tettwalim, d les supporters. Ketbet-aɣ-id di Top Chat ma tsellem di ṣṣut neɣ xaṭi. Ammu inwet-d ma le son yessawḍen ɣur-wen neɣ xaṭi. Son ma yessawḍen. Sellem-d, sellem-d ṣṣut, c'est bon. Niqal truḥ la connexion. Tuɣal. Walim. C'est la grande joie. C'est la grande joie dakini deg Tizi Uzzu. Akka tettwalim, ttṣewwiren akkit, bien sûr, c'est bien pour, bac akken ad ǧǧen, ad bḍun ttṣawra akini d wid yellan anda, kul yiwen anda yella. Hada kan yeɣli winna. La jeunesse, la jeunesse Tizi Uzzu, tefreḥ akkit. Voilà. Ad ternu tagi. Yalla, ncallah ad tkemmel dɣa, ad tawi dɣa la coupe-agi, ad ternu la coupe-agi nniḍen. U ṣaḥit. Tanemmirt. Merci beaucoup. Lḥemdullah, aseggas-agi, ami nefreḥ, la génération-agi n tura, ctaqen ad walin JSK. Akka, ça fait un bon moment, nwala ara tigi. La connexion. Voilà. صح، يرحم والديك. Merci. La connexion, hein. Aya. Twalin, ferḥen dakini, ferḥen dakini i Tizi Uzzu, ferḥa tameqqrant. Anwa ad d-ihedṛen? Aywa. Aya, anwa ara d-yinin awal? Ha? Allah, Allah. Ad ken-sseqsiɣ. Akka tura nekni, akka! Akka tura nekni, akka! Akka tura nekni, akka! Truḥ la connexion i tikkelt ar tayeḍ. Rika. Vive Rebbi, vive JSK, vive nekni! Vive Rebbi, vive JSK, vive la Coupe du Monde. Aya, aya, twala. Asma. Twala le match. Vive Rebbi, vive JSK, vive Maɛtub Lwennas. Azul fell-awen. Ala. Twalaḍ le match? Ah, voilà, walaɣ-t. Mliḥ, mliḥ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa les joueurs, la JSK, anda ma tellam, xedmem un très bon match, ncallah ad tkemmlem akka di la finale. Nessaram ad tt-id-nawi, bi'idnillah, ncallah. Nessaram ad tt-nerfed dagi Tizi Wezzu, u ad tezzi akk 48 wilaya. Neẓra belli 48 wilaya ḥemmlen akk JSK. Vive JSK, vive Rebbi, vive JSK, vive Connexion. Tuɣal-d akkagi tura. Ur ẓriɣ ara acḥal ara teṭṭef. Ẓriɣ ara acḥal ara teṭṭef la connexion akkagi. Sont désolés. Tura tura i d-salin akk i ukessar. C'est une grande fête. Akken ɣef t-id-yenna yiwen, yenna-d la génération-agi meskint ur teḥḍir ara akka un titre. Ad twalin, wwin-t-id, malheureusement. Donc, ad nuɣal ar dihina, ttalin-d, ttalin-d i ukessar. Et encore, c'est qui la qualification, hein? Tettwalim des images extraordinaires dagi tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Et encore, dagi la qualification kan. Mazal ur d-wwin ara la coupe. Denis Lavagne, azekka ad t-id-yesmekti. Ad d-yini, mazal ur d-newwi ara la coupe. Donc, mais quand même, lferḥ d ameqqran. Akka tettwalim dagini. Mazal ttalin d ukessar, d imeyyaten, d imeyyaten. La ville Tizi Ouzou akk temlal-d ar daka le centre-ville, u mazal rennun-d. Mazal rennun-d, akka tettwalim dakini, xaṭer ur t-id-yettalin. Ttalin-d akkit ɣer le centre-ville. Dihin ay le centre-ville, tama-yin akk ya zdat ujardin diɣenni. Aṭas n wid yellan dinna, les supporters. Atna ttalin-d akkit ar daka le centre-ville, bla, bac akka teɣraq, nekkni malheureusement la connexion ad teḥbes. Donc, la connexion bientôt ad teḥbes, ur tettɛeṭṭil ara. Awen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ. Diɣen ad d-iniɣ mebruk i la JSK, mebruk i les supporters, les joueurs, le staff technique, akked wid akk i iqeddcen s wul yeṣfan pour la JSK, ama bénévolement, ama ttwaxellaṣen, ama kul yiwen kif win ixeddmen s wul, ixeddmen i tagmat, ixeddmen la fraternité, l'esprit sportif. Ass-nni mebruk ula d kunwi, ula d kunwi trebḥem akka. Ad ruḥeɣ ad ṣubbeɣ deg usawal ad wen-d. Voilà. Ad ken-steqsiɣ, ad ken-steqsiɣ. Thedreḍ ara. Dagi nekk i d-ttṣewwireɣ. Voilà, ṣubbeɣ d akessar, dayen la connexion ad truḥ, alors, il vaut mieux. Voilà. Ad awiɣ ad ṣubbeɣ d akessar. Ad nwali, atan dinna aṭas n lɣaci i d-yeffɣen. Ffɣen-d, mazal ttalin ar d asawen, ttalin ɣer le centre-ville. Ad mlilen ad fecṭin, voilà, d acu, telha lemḥadra. Parfois nettwali des positions diri-tent, ladɣa d igerdan, ssufuɣen-d iqerray-nsen i les vitres. Ad iḥudd Rebbi u xlaṣ. Ad iḥudd Rebbi, axaṭer un accident est si vite arrivé, acḥal d abrid i d-ḍran akka les accidents. Voilà, ha-t-an warrac-inna. Ad nkemmel arma tfuk la connexion. Je commence à me fatiguer. Ya ɛeggu. Axi, la slama. Ad k-steqsiɣ. Iruḥ. Voilà. C'est une grande fête. Ur tessawal ara wi d-issawalen. Ur tessawal ara wi d-issawalen. Berka ur tessawal ara. Sens, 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 berka, sens, ur tessawal ara. Ur tessawalet ara, ur tessawalet ara. Ur tessawalet ara, s'il vous plaît, pendant le direct, il ne faut pas appeler. Parce que ma ulac ad ɣ-tesxeṣrem le direct. Ur tessawalet ara pendant le direct. Twalim tamdint n Tizi Uzzu tebluki complètement s les véhicules, en famille, les gens ferḥen akkit, hanad. Il est populaire weqcic-inna, hein. Aya baba ccix, aseggas akka ttnawi i ttɣennin warrac-inna. Widak-inna ceṭṭḥen dihinna. Teffeɣ-d akk temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Akka tettwalim. Nruḥ ad nṣubb d akessar. Ad nṣubb d akessar. Voilà. Qrib ad tfak la connexion-nneɣ, donc ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, akka tettwalim, ferḥen akkit warrac. Lḥemdullah, yettɛedday kullec akken iwata, ur yelli ara weɣbel. Ncallah ad tkemmel akka, ur d-ittili ara weɣbel. Voilà. Voilà. Tagi la rue principale n temdint n Tizi Uzzu. La rue principale n temdint n Tizi Uzzu. Wa Mustafa! Wa Mustafa! Kunṭaḍ kra neɣ? Ha? Ini-d kra. D acu ad d-iniɣ? Ulac, mebruk u xlaṣ. Win qualifié. La, ad d-nini mebruk. Mebruk, win ruḥen en finale. Ncallah ad tt-awin dayem. Ncallah. Yenna-d mebruk, ur d-tsellem ara balak. Voilà, iqwa lɣaci akk ffɣen-d ar dakini ɣer tlemmast n temdint s tkeryas-nsen. Ẓriɣ kan yiwet lḥaǧa. Ẓriɣ kan yiwet lḥaǧa, widak-nni d-ixeddmen les dislikes, mazal ad xedmen les dislikes dakini, mazal ad d-wten deg-neɣ. Mais nekni, on colle à l'événement. Anda yella lḥaǧa ad t-id-nawi, ad t-id-nawi. Ur ɣ-id-tewqiɛ ara, wi bɣan ad iqejjem, wi bɣan ad d-yini yir awal, wi bɣan yini-d ɣef yiman-is, yekkat deg yiman-is. Voilà, akken s-yenna Yidir deg wawal-is, ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-as ɣef yemma-s, yenna-as: ma ad ruɣ fell-ak, ma ad tru fell-ak neɣ fell-i? Ɣef atmaten, ticki ara ttqejjimen wway gar-asen. Amek? Ça va? Win ixeddmen live. Aql-aken 61, tanemmirt-nwen. Ẓriɣ ma tsellem-iyi-d mliḥ neɣ xaṭi, qrib ad tfak la connexion, ur ẓriɣ ara, ur d-rechargiɣ ara malheureusement, nwiɣ ad teṭṭef kra, mais icebba-yi-d Rebbi tezmer ad teḥbes à tout moment. Donc, akkagi, la JSK tɛedda ɣer la finale. Tura akka ciṭuḥ, ad wen-id-xedmeɣ un direct nniḍen deg uxxam, anda ad d-nawi akkit d acu i d-yeḍran la journée-akini, le championnat, ad d-nawi diɣen ɣef la JSK, amek i terbeḥ, anwi d-yekkan, ad d-nawi kullec. Soit ad t-id-nawi deg yiḍ-agi, soit azekka ṣṣbeḥ, ad d-nuɣal, ad d-nawi akkit l'actualité, amek i tella. Allez, raji, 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 raji. Iruḥ. Iruḥ. Ayya wa. Ayya, ayya, ayya. Ayya, ini-d kra. Ini-d, amek i twalaḍ ass-akini? Wallah, aujourd'hui, ça fait plaisir, aḥeqq Rebbi, c'est un grand plaisir, aḥeqq Rebbi. Kunwi leɛmer i twalam un titre akka? Bien sûr, bien sûr, c'est le rêve. C'est le rêve. Ncallah aseggas akka twalim. Voilà, i leɛmer i walan un titre, la jeunesse n tura, oui, hein. Widak ad sɛun waḥed, c'est 18 ans. Llan meẓẓiyit, voilà. Donc, newweḍ-d ar taggara. Newweḍ-d ar taggara n leqdic-nneɣ, wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Bɣiɣ ara ad ruḥeɣ, tant que truḥ ara la connexion, nniɣ-as ad qqimeɣ. Ça fait plaisir. Aql-aɣ i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Nettkemmil, maɛlic, ad nkemmel tant que ur teḥbis ara la connexion, ad nkemmel, azekka ad d-ncharji, ad d-nawi, voilà. C'est dangereux. Aïe, aïe. C'est dangereux. Inwet-iyi-d ma tsellem-d neɣ xaṭi. Bɣiɣ ad iyi-d-tinim ma tsellem-d neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d un petit message i le Top Chat. Tsellem, c'est bon, très bien. Et parce que ugadeɣ heddreɣ kan i lfareɣ, voilà, hein. Eh ben, très bien. Nniɣ-as ad tefseɣ kra les jeunes. Ay, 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 ḥman din, walakin. Awa, awa, awa. Dayen, dayen. Dayen, berka-yawen. Dayen, dayen. Ay, ay, bɣan ad nnaɣen diɣen. Dama yettili-d lxilaf, mbeɛd ad ttnaɣen, ma ilaq. Ur ilaq ara. Akka ihi. Awen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Awen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad nruḥ ad nreyyeḥ. Nekkni d imɣaren. Vieux youtubeur. Je suis un vieux youtubeur, alors, ilaq ad ruḥeɣ ad reyḥeɣ. Surfut-iyi, nekkni d amɣar. Yasina winna, yak tennam-d ad nruḥ, ad nruḥ. Voilà. Ferḥen warrac temdint n Tizi Wezzu, ferḥen s unat akini, s la qualification akini. C'est une belle qualification, d lɛali, d lɛali. Aya. C'est des moments historiques. Yaka, tikkelt akini, aya ɣer da, aya. Aya. D acu ara d-iniɣ? Azul fell-awen. Lḥemdullah ya Rebbi, la qualification en finale depuis 2002. On n'a pas vu la JSK en finale. الحمد لله يا ربي. وإن شاء الله عاد تدي la coupe. Bravo fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tesferḥem-aɣ. Tuɣal-d JSK n zik-nni, tekksem-aɣ lxiq, vraiment, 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 yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Sur l'entraîneur, les joueurs, staff technique, inchallah, la coupe, la ligue, la coupe d'Algérie, ad tt-newwet ɛacama. Ass-agi, han gufant-d izenqan n Tizi Wezzu, gufant-d tudrin, i wakken ad sen-inin i terbaɛt n la JSK, axaṭer-nni nekni seg wigad yumnen, arrac-agi, neẓra sɛan aṭas, aṭas tebɣest, sɛan afud, i wakken-nni ad ruḥen ar zdat. Ahan ass-agi, ils nous ont démontré, la JSK, axaṭer mačči kan d ballon, JSK, c'est des valeurs, c'est un combat identitaire, degmi lɣaci ass-agi, ad sen-nini kan i wigad ur yumin ara ɣef la JSK, ilaq ad d-asen afus deg ufus, i wakken taqbuct-agi ad tt-id-nawi, c'est une Coupe d'Afrique, ad tt-nehdu yakk Izzayriyen merra, akked Leqbayel, kan anda ma llan, axaṭer on va honorer la Kabylie et l'Algérie, ad sen-nini i la JSK, aql-ikem deg ubrid yelhan, afus deg ufus, i wakken taɛkumt-agi ẓẓayen ad tuɣal ad tifsus, ad tt-nehdu i yiwen uzamul daɣen, un grand chanteur de la cause berbère, la cause de la démocratie, wagi d gma-tneɣ Meɛṭub Lwennas, Meɛṭub Lwennas, ass-agi deg usekka-ines ad yefreḥ, afus deg ufus, i wakken la coupe ad d-tas ɣer tmurt n Leqbayel. Tanemmirt-nwen, bon courage la JSK. Tanemmirt-ik. Aya. Aya, ini. Ini-d awal-ik. Acu ad d-tiniḍ? Mebṛuk fell-aneɣ. Ah? Acu ad d-tiniḍ? Aql-aɣ nefreḥ ass-agi, qualifié. Inchallah ad tt-nawi. Ad tt-nawi snat. Inchallah. Voilà. Aywa. Aya. Ini-d awal. Hḍer-d ciṭuḥ. Ur jbed ara, ur jbed ara, ur jbed ara. D amikru, hata. Allô. Azul. Ça va, labas? Wallah, lḥemdullah, swal fell-ak. Ruḥ-d si Meẓri. Wallah. Nusa-d si la wilaya n Bumerdas, nusa-d nsupporta am akken JSK, ass-agi nerbeḥ, newweḍ la coupe akken, inchallah, mazal la coupe, inchallah, ad tt-id-nawi, ad s-neqqar tanemmirt n wigad yellan irkul, la Kabylie-agi, aql-aneɣ akk, yeɛni, bla ma nenna-d, tanemmirt n Dda Ɛli Muḥ. Ils sont joyeux, hein? Ils sont joyeux, warrac-agi-nneɣ, ad ten-iḥrez Rebbi merra. Ad ten-iḥrez Rebbi merra, warrac-agi-nni. Ḥemmlen tarbaɛt, ḥemmlen les valeurs n la JSK. U nekkni nḥemmel-iten. Voilà. Mazal, mazal teɛmer temdint n Tizi Wezzu, i tlemmast n temdint. Waliwet-d tikeryas, dduklen-d akkit ar dagini. Tebluki akk ar d asawen. I usawen-nni ad tebluki, ur tezmireḍ ara ad d-tɛeddiḍ bac ad tṣubbeḍ ar dagi. Parce que le rond-point-nni yeɣleq complètement. Tura wakini ay ma yedégagé kra, neɣ wid izemren ad ruḥen akka, ad kecmen s ddaw la tram-nni, ad ruḥen vers l'ancienne gare. Dɣa ma tsellem-d, neɣ xaṭi, tiswiɛin tettuɣ iman-iw ur ttawiɣ ara micro ar d asawen. Voilà. Donc, normalement, akka berka-ya. Nexdem-d l'essentiel. Lɛeslama-nwen. Aya, ɣiwlet-d kra. Ini-d awal. Kulci mebruk fell-aneɣ, leɛquba, inchallah, ad tt-nawi, ad nawi Coupe d'Algérie, inchallah. Merci la jeunesse. Ça va. Ugadeɣ ad nruḥ, ay d-iwet wabɛaḍ. D acu ara d-tiniḍ? Ya xuya, kunna, kulci fell-aneɣ. Inchallah, xuya. Ad tt-nawi. Ad tt-nawi, inchallah, ad tt-nawi. Nekkni d Imaziɣen. D Imaziɣen, Allah ibarek. Nekkni d Imaziɣen. Imaziɣen. Ulac win izemren. Voilà. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ awal bac ad d-iniɣ d acu i d le journalisme. Axaṭer llan wid d-yekkaten deg-neɣ. Le journalisme d wakini, ad truḥeḍ le jour de l'événement. Xas akka nekkini je suis affaibli par l'âge. Malgré ça, l'amour du métier yessufeɣ-iyi-d deg uxxam bac ad d-ruḥeɣ ad d-awiɣ ttṣawer, ad tent-walin yimdanen, ad walin un événement, balak llan wid yellan akka di temdint n Tizi Uzzu, bɣan ad walin qu'est-ce qui se passe. Sellen i ṣṣut, sellen i les klaxons, sellen i waṭas n leḥwayeǧ rrif-nsen. Balak le bâtiment dakini kan n Kalitus anda zedɣeɣ, meɛna ur ẓran ara qu'est-ce qui se passe. Donc, imi ara sen-id-tawiḍ akka un journaliste, il se sacrifie, xas yeɛya, xas yuqem, ad iruḥ, il faut pas qu'il rate un événement. Ma xeddmeḍ ɣer journalisme, xeddmeḍ les réseaux sociaux d winat, ilaq ad d-tawiḍ ayen d-iḍerrun. Ilaq ad tebɛeḍ, ilaq ad truḥeḍ. J'aurais pu ad qqimeɣ deg uxxam-iw, walaɣ le match, ad wen-d-xedmeɣ en direct, ad wen-iniɣ ṣaḥa, tanemmirt-ik. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di xir, lehna ar tufat. Mais c'est tellement un événement, tettwalim amek tamdint n Tizi Uzzu, amek ar wanda ffɣen-d akk lɣaci, dɣa terratiḍ. Pour un journaliste, il ne faut pas que ad yeḥbes, ur ixeddem ara lxedma-s, ad d-yawi. Donc, widak-nni d-yeskritiken, j'espère ad d-ffɣen ama daki, ama di Lpari, ama di Lkanada, ama di Lyon, winna n Lyon. Ad iruḥ ar ḥedd les places n Lyon, ad isteqsi un peu les supporters de la JSK. Voilà, c'est ça le journalisme. Faut pas rater. Voilà, d waki kan ara wen-id-iniɣ. Hada. Iruḥ, hada. Truḥ-d yiwet terbaɛt annect. Truḥ-d yiwet terbaɛt annect, c'est pratiquement une manifestation de jeunes. Tura ad ten-id-twalim, dduklen-d akkenni. Ha-ten-i, mazal ttawḍen-d, icba-d Rebbi ttruḥun-d même i tudrin. Icba-d Rebbi même i tudrin ttruḥun-d, ad twalim les jeunes i d-ittawḍen akkagi. Hada wayen iṣubb di tkeṛṛust iceṭṭaḥ. Ferḥen, ferḥen, c'est une qualification, ferḥen s waṭas. S les images-agi icebḥen ara ken-ǧǧeɣ, axaṭer ḥusseɣ iman-iw ɛyiɣ mliḥ tura. Nekkini, en plus de ça, je suis un hypertendu. Donc, ilaq ara ad, donc, ilaq ara ad ketreɣ, faut pas insister. La batterie-inu qrib ad tekfu. Batterie-inu, ha? Tanemmirt-nwen, ar tufat.